Tine hai dino ani bu YouTube subscriber bangke ang onek no bakha tong thokamung tei Insta rogo bo fan follower bangke onek no tong thokamung जों hai bigra borok rokni khe onek no ongna togo tei baksa borok ani YouTube ani video ni tolao phai comment khai sai phane manai ani bo YouTube channel tongo ana bo support khadi ana bo subscribe khadi ang boni channel no subscribe khai ka hani omai ke phai comment khai penai tei borok 4-5 din pore ke hain hoi ano unsubscribe khai subscribe pamni porewo omhai borok tabuk ani ro hake mang mi tongo hunke Insta rogo bo follow back mamni pore tei borok ano follow rohnai follow mane follow khai nai taipore follow back mamni pore bai follow khai jamon porewo hani borok unfollow khai review omhai borok kabangma tongo hunke jeng chinimu kaisa musuma tongmule chinimu dream tongo chinimu kaisa talent hai hojagoi tongo jung khlaina musungo jungbo mane jungke kebo support se khlainai koroi onek no duku जोंनो सापर्ट खालायो दा